O ga do miside ke batte moxo be. Miside ke be sasa o ga do annabi yimmu sallallahu alaihi wasallam. An do mugu nanti ku misidu sikki su, a salli su. Bane ke a ma juma debere. Bane ke a wuyu ke muma a ro tabaniya. Fo legerinte ke na yimmu miside ɲa sallallahu alaihi wasallam. Misidu ɲeni annabi ɲimmu batte legerinto be wo yaxindi sasa. Fini filan. Xirinde da'awa kata Allah. A do miside, i mecin ku mecu filan toxo maxa ɲi ɲaxen kama wo yaxengi. Miside, annabi miside ke sallallahu alaihi wasallam, a forgen palle ɲa nangiri Makka na li Madina, a ma jonŋa i miside ke tagan. A jonŋa miside yogo tagan ba, a jonŋa ke miside fina deberini. Annabi alayhi salatu wassalam, a ma gira kono ndanga nan tangana daga nonŋa, an ga na sali jirgi an kompe nan bogu nan daga kompe ke, nan daga na arkannu filli sali, iye al umra baraji safananda. Umar bin Umar radiyallahu anhu, samedi su a ga ni telle miside ke, a ga telle salle. Annabi alayhi salatu wassalam, waxati ni yogoni a na sati daba, waxati ni yogoni a na tere, a daga miside ke. Ken ngir falle, annabi alayhi salatu wassalam a ri yimmu miside ke deberi. Har ga na ɲi soxiranga, i na xanga. Abi Said al-Khudri, hadise, to ani guni giri famu moxo yo. Annabi alayhi salatu wassalam, misilimun capitale farani Madina. Sahabani i giri iri duguno. O giri misili fana kebe konna. O hamminna nanti ay ma giri gidi i miside ke debere. Wala ko miside ke ɲe, i ni temuru ɲa fesini. An kom nangalle. E al yatimu ɲa fonne. A ga da xobi moxo be, o ma giri wara kincu kono ndanga, a ga miside ke ga taxun. Ɲogume ngiri xurfu moxo be ta fana, a da ga gira, a daga xurfu noxuni beni, o di fatanpancen kono wara ndanga, xaramu beni ga dange. Fana, i da mumbari lay, fillande, xurfe noxo fala, i da kompon ciginde, a xoji dunkon kompo. Ken bire, wo mani ku filli, Sawdata do Umma Aisha radiyallahu anha. Ken palle, xoji dunko kuttu kuri, na lano xo, o fayrini babu, fallaqu ku, kompo ku gani moxo be, o ga fallaqe su xilli, toxo be, i ga miside ke noxo lenki, o fo gebe ga na hijji, a do ga na ga umrani, o yaxengi, inshallah. Ken palle, annabi alayhi salatu wassalam, a ga kompen deberi haqqati ma ga, ay mo bise kompe ke tagandinde. Woro kompe ke tagandinde, ngora ga miside ke tagan. A ga tagarsi temaro kingu, dorin tofani, sahabani ridwanullahi alayhim ajma'in, bani sugani, ili ke mutu moxo be, a mara gani tufani filli wutu, a di gari na gironi kunkinga, farenga tini a na ɲa bane comme sor kutu moxo ga tini, i ni baraji ɲa muru, subhanallah. Miside ke, annabi alayhi salatu wassalam, a bise miside ke tagandinde. Ken palle, i da xoji dunko, nxa kompon deberi miside ke. Annabi alayhi salatu wassalam, a miside ke, a yi mo waxati noxo, fallaqu sikkane. Fallaqu sikkana noxo. Wori worde sahabani, i beni sugari da a karo ku, miside ke karo, inshallah, sallallahu gana takin we. Miside ke, soro beni kompongeni yorin do miside ke, inshallah. Mogati kati do kataro gam kata sukon. Xa, hamme ken do man ha, miside ke, portu ni sikkanne, portu xoro sikkanne. Wori wori sahabani ridwanullah alayhim ajma'in. Bani sugari, turan pallake bagandi. An ga tali miside ke direct. An ga ntax bakati kille, an ga bakati an yaratan direct an naro miside ke noxo. A gadi ɲameri, nanti danga, i ni fallaqunta bane suni, i kan pallaqe, bangari fallaqe be bagandi kati miside, an na ferme, ganta ɲa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Taxi gana a baga, subhanallah. Mogu katta a kono o da xa danŋa bi iznillah. Mogu yilerin. Taxe ke noxo na katta tunu porte ni kuguni, porte ni sikki moxo be. I ga da porte su xiri toxo be. A ga di i miside, a ga di deberi. A ga di deni ti kin bakka ɲa, walla a ga ni ti kin xenna ɲa. A di ga ɲamiri nan tanan pilinke, a nan cage tangana katti Al-Kaab. Inshallah, taxe tan bi iznillah, mogo da xa tuyinde ken xa. Waxti n kiɲe, inshallah, xa fo gabe do xason tuncunde ɲani me, wona wase wa xotondini wala xa kamma, inshallah, mogo da continuer.